Mandinibuliseni ngale mina namhlanje bethunana njengabantu endibaxabisileyo endibathandayo kakhulu. Mandinibuliseni namhlanje. Ndithanda kakhulu khona ke apho ndiyakhona. Njengoba nibubona kubuso bam babufumile. Ubuso bam bumanzi, ubuso bam bufumile. Ndinayo into ebuhlungu endinayo endifuna khe ndiyibuze apha ebantwini abangootata phambi koba ndingene nje straight emxholweni wale nto ke ngoku endifuna ukuyithetha na. Abantu abangootata, ingabanyani ingaba yitropes le ninganenza into yoba nide nibulala abantu? Ingaba yile tropes le ninganenza mhlakabawo nide nibe kanti nibulala nabantu? Le tropes nomphefumlo womntu ziyahlangana nabethuna. Imani ke ndifuna ukunixelela apha ngohlobo. Itropes oyithengileyo wayithengela umntu, into ebulalisayo indawuni kuwe ke ngoxa uvumile uba mawuyithenge itropes. Ingathatha ubomi bomntu nabe mnani itropes, ade angcwatywe kuthiwa izikhalo bebuhlungu iintliziyo zabantu ngenxa yeetropes. Thetha uba nyhani bethunana le nto yale tropes ingathi bulalisa abantu. Make ndingene emxholweni kwakhona olandelayo. Apha phambi kwam ke ndinescrub esilapha phambi kwam. Siso esi endisifufuza iscrub kwenje kanje. Nasi iscrub sam. Sesikagobho esi iscrub. Asidlali ke esi scrub. Ake ndisibeke phantsi ndisenje. Ndizawusithatha esi scrub njengoba ndibona ubuso bam nje. Ndizawusiqaba ke ngoku ngozithanda yena. Ndiyasiqaba ke ngoku iscrub sam. Ndiyasiqaba ke ngoku iscrub sam. Ubuso ke phela kwendawo mna endithi xa ndiphethe. Ngoba kaloku andifuni ukuyiqhavula le ndawo kuthiwa ubuso. Ndiyasiqaba ke ngoku ubuso bam ngake. Ngake ngoku xa ndiscraba. Ndizawunyuka ke ngoku ndiscrub ubuso bam kanjeya. Choka buhle. Uyabona ke kuthakiwe ke apha. Uthethiwe apha kumkamabhadi kudethu kumnyama uvele ukukhanya. Uthethiwe apha ke kwezinto kuthiwa siscrub. Into osusa intsini ikhucula intsila lena into. Apha kuwe ke ngoku ebusweni bakho unguyelo wakho. Uyazithanda, uyazicraba, uyazithanda. Uthanda ubuso bakho ke ngoku kanjeya. Uyabona uba akho nto yohlukileyo yo. Nasi isandla sam. Asikudanga ebusweni bam, uyayibona? Nantsi ingalo yam, nabu ubuso bam. Ndiyascraba ke ngoku ndenjenjeya ebusweni bam. Ndithe thuka mani. Ndithe thuka mnandi. Ndipholile. Ndithe thuka mnandi. Sisendisuke ke ngoku ndihlale ndisiyeke nje kancinci esi scrub. Ke singene sizotsala amazothe, singene sizotsala yonke into ebendongathiswe yona ebusuku. Akho ngxaki, oohili sebemkile ndibave ngoku. Ndibavile akukho noyi-one olapha ecanguham bayabaleka. Izotha alikho laa nto uthi xa uthetha ufumaniseke into obungumntu ingathi abantu bangakubetha ngokungenzanga. Ukuxelela ke into endizithage apha. Hayi ke ndihleli ke ngoku ndenze ngohlobo. Bantu abangootata abubethisi utywala. Bantu abangootata ndiphinde ndiyaguquka ngoku niyandibona. Ndimkile ke ngoku ebusweni ndilapha kuni bantu abangootata kanizithanda. Andikhathali noba usebenzisa imiliyoni. Imiliyoni ayifani nobomi bomntu. Ubomi bomntu nemiliyoni azihlangani. Azihlangani. Ikhona ingxaki ungathi ubethe umntu umbulala okanye udubule umntu umbulalela imali. Ikhona ingxaki kwalapha kuwe. Kaloku laa mntu khangathathe esandla asifake epokothini yakho akusetshe. Ukhuphe imali ubheke ekawuntarini nomthengela itropes. Uyithenge ngokwakho ngowuthanda. Awuzudililisa abazali ngenxa yetropes. Awunayo bungenabo kanti wena abantu. Awunamntu le nto wena uhambe pha uyokhangela umntu for into yokuthi nethi umthengela itropes ahamba ulala nawe. Xa ingalelanga nawe wena uhambe uyombulala.
benza utywala ngethemba lokuba bazayolala namankazana etywaleni. Uba ngaba bayaqonda uba bangabantwana bayangebe bakhuzile bathi zani sinigoduse nibancinci for uba kule ndawo, not into aba banyala utywala emveni koko banyala utywala ithathe isibhamu laa ndoda izithembileyo ihambe yodubula aba bantwana ngenxa yoba ibibathengele dani itropes. Isekhona ke yona phaa ibhottle store xa nifuna uyoyilanda, kodwa bona bekho baphantsi kwengcwaba ngenxa yomntu. Yintoni kanje exabisekileyo ebomini? Bubomi bomntu okanye yimali? Yintoni exabisekileyo kanye? Isahleli ke ngoku laa nto ebendiyiqabile njengoba ndithetha, hayi ndingabi naqala, ayenzi kwanto iyandisebenza qha. Yintoni ebalulekileyo? Utywala nemali. Yintoni ebalulekileyo? Ukufa notywala. Yintoni ebalulekileyo? Ukufa nemali. So xa ubulala umntu umbulalela into yoba umthengele ibhoksi yetropes, laa mntu umbulala uba makwenzeke ntoni ke ngoku? Makuthini? So wamba ufuna ulala nabantu nje wena ungumntu ongutata kwezaa ndawo ukuselwa kuzo, ufake isandla sakho umdala ngokwakho epokothini, emveni koko ufuna ubulala abantu. Wena ubushweza ingqondo ngelaa xesha ubufaka isandla sakho epokothini. Nandixolela ndingumzali futhi ndizothetha ubuzali, andizukenga. Amadoda abulala abantu ngenxa babheka ezithaveni, ngenxa bafuna uyowina abantwana babantu ezishibhini. Ayihambi njalo. Singabazali okokuqala siyavakalelwa sinentliziyo ngabantwana bethu abasibakhulisa kabuhlungu. Itropes nokufa ziyadibana, imali nokufa ziyahlangana. Ungabulala umntu umbulalela imali? Andifuni ke mna ke kuneswe isigebenga ndiyeza ndiyovasa le nto ke ngoku ke njengoba ndiyohlamba nje ndizondibonisa isitepu sesibini. Ndilindeni ngohlobo, sendifikile. Sendibuyile ke ngoku ndim lo. Iyole ke ngoku kagogo i-cream. Nantse kagogo i-cream. Ithakiwe ke yona kuqala. Ndizawuthatha yona ke ngoku ndenjenjeya. Ibuhlamba neliphi ibala ebusweni bakho jonga. Nangu ugogo. Nam uya ugogo. Nangu ugogo. Uyabona nobuse bam bunjani. Bethunana ndizawuphinda ndingene ku-part 2 ngoba ndifuna abantu abangootata ku-part 2. Ndikhubekile kakhulu ilaa nto yaba bantwana. Ndikhubeke kakhulu ilaa nto yaba bantwana.